Bore da! Bore da! Gobeithio nath chi fwynhau awr i blant wythnos diwetha. Fi eisiau gweld faint ydych chi'n gallu cofio o be ni wedi bod yn neud, okay? Dyma cronodeb bach i chi i weld faint ydych chi'n cofio. Y cwestiwn ydy, ydych chi'n cofio yr adnod nath ni ddysgu? Reit, mae gen I cwestiwn bach i chi. Ydych chi'n gallu cofio be nath ddigwydd yn stori Gruff? Cynt, roedd Gruff yn farw, yn gaeth, a Duw yn ddig efo fo. Ond dyma cariad Duw yn disgleirio arno ac anfonodd Duw Iesu Grist ato. Mae Iesu'n gwneud 3 pheth i Gruff. 3 pheth sy'n delio efo'r 3 peth mawr sydd yn broblem i Gruff. Nid yw Gruff yn medru achub ei hun, ond rŵan mae o'n fyw ac mae o'n galw ar Iesu. Mae'r 3 pheth oedd yn wir amdano cyn dod yn Gristion wedi ei newid gan Iesu. Cynt, roedden ni'n farw. Rŵan, rydyn ni'n fyw. Cynt, roedden ni'n gaeth. A rŵan, da ni di'n codi o'r bedd. Cynt, roedd Duw yn ddig efo ni. Ond rŵan, da ni'n cael bendith ac anrhydedd gan Dduw. Mae dod yn Gristion yn beth rhyfeddol. A'n gobaith a'n gweddi ni ydy bod chi hefyd yn dod yn Gristnogion, yn dod i nabod Iesu Grist a phrofi yr un peth a ddigwyddodd i Gruff. Gwych! Nawn ni rŵan canu rhai o'n caneuon ni. Cariad y Meseia, mae'n lletach yn
ac yn erthdeios i ef. Ac yn erthdeios i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ymgryfewch yn yr eglwys ac yn erthdeios i ef. Ac yn erthdeios i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys ac yn erthdeios i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys ac yn erthdeios i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ymgryfewch yn yr eglwys ac yn erthdeios i ef. Ac yn erthdeios i ef. Waw, fi'n gobeithio bod chi'n gallu cofio'r holl bethau yna ni wedi dysgu. A hefyd, fi'n gobeithio bod chi wedi joio cymaint am a fi a Lois wedi mwynhau, achos ni wedi mwynhau. Nawr, fi'n edrych ymlaen i weld os chi wedi gwneud unrhyw rai o'r crefftau, neu os chi wedi gwneud rhai o'r challenge'au neu'r gemau. Fi eisiau gweld nhw, okay? Dwi dal ddim rhy hwyr, anfonwch nhw mewn ato ni i ni gael gweld. Diolch am wylio. Ta-ta!